Ҫӗр ҫывӑрман каҫсем, репетици, сцена. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче студентсен ҫуркунне фестивале пӗтӗмлетрӗҫ. Вӑл пӗр уйӑха яхӑн пычӗ. Ҫамрӑксен пултарулӑх тупӑшӑвне манӑн ӗҫтешсем те сӑнарӗҫ. Сӑмаха малалла Чӑваш патшалӑх университечӗн студентки Юлия Адюкова корреспондент тӑсать. Кулиса хыҫӗнчи пурнӑҫ самантлӑха та лӑпланмасть. Кунне-ҫӗрне пӗлмесӗр тӑрӑшнине туллин кӑтартса пама хатӗрленеҫҫӗ ҫак пултарулӑх тупӑшӑвне ҫулталӑк кӗтнӗ студентсем. Эпӗ студвеснара иккӗмӗш ҫул хутшӑнатӑп. Кунта хӑйне майлӑ атмосфера. Пӗтӗм команда, пӗтӗм ушкӑн вӑл ҫемье. Ман шутпа, кашни студентӑн ҫак фестивальте хутшӑнса курмалла. Мӗншӗн тесен кашни ҫын туслашать кунта. Чӑваш патшалӑх университетӗнче студентсен ҫуркунне фестиваль кӑҫал 52-мӗш хут иртрӗ. Пӗлтӗр пандемие пула ӑна онлайн мелпе йӗркеленӗччӗ. Кӑҫал вара куракан умӗнче пултарулӑха туллин кӑтартма май пулчӗ ҫамрӑксен. Фестиваль пуш уйӑхӗнчех пуҫланнӑ. Унта тӗрлӗ факультетра пӗлӳ пухакансенчен йӗркеленӗ сакӑр ушкӑн хутшӑнчӗ. Чи-чи пултаруллисем хӑйсен ӑсталӑхне гала-концертра кӑтартрӗҫ. Пысӑк паллӑ пухса фестивальте кӑҫал «Тихий» ушкӑн ҫӗнтерчӗ. Иккӗмӗш вырӑнта экономика факультечӗ, виҫҫӗмӗш картлашка ҫинче F3 ушкӑн. Сирӗн пултарулӑхӑр нихӑҫан та ан сӳнтӗр. Эсир ӑна кашни самантрах аталантарӑр. Паян вара пурте ҫӗнтерӳҫӗсем. Мӗншӗн тесен эсир хӑвӑрӑн пӑлхану туйӑмӗсене хыҫа хӑварса ҫӗнӗ ӳсӗм турӑр, терӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хастарсене саламланӑ май. Мала тухнисем ҫӗршыври хуласенчи паллӑ вырӑнсене ҫул ҫӳреве ҫитсе килӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Андрей Шоклев.